Asiyekele ukuthi abantu banathi. Nkosi siyaphakamisa. Vuka Babe kufanele. Thank you, Lord. Jesus. Phakeme kakhulu, phakeme kakhulu. Mana benofana nawe kuya siyane. Nkulunkulu Babe nosifana siyabonga Nkosi. Haleluya. Nawe uNkulunkulu wena. Libandla likaNkulunkulu egameni lomfeli wethu Jesu Kristu. Haleluya, haleluya. Muhle Jesu, bazalwane, ngiyamthanda empilweni yami. Haleluya. Uyinkosi, ungukonke, ufanana naye akumboni. Haleluya. Kusemthandazweni wami, Nkosi, siphe ukhonde ngemandla ngentele intsandvo yakho ngize ngifike ekhaya ezulwini. Haleluya. Ngoba bazalwane, kule ndlela lena ukuthi usindzisiwe, ukhishiwe eGibhithe, sendleleni uyahamba. Haleluya. Kuze uye uyofika ekhaya, kulelo kubalulekile endleleni ukuthi wente ulalela. Haleluya. Ulalela livi lokusho uNkulunkulu, ngoba wasuka kuNkulunkulu, angeke uyofika. Just for pressure ususukile kuyebo, wakhishwa eGibhithe, wabasendleleni ukuthi uyahamba, but endleleni, kule ndlela ehamba, waqala wabreaka intimo yeNkulunkulu la kutshele lona ukuthi ungateni, hamba uzofika le, utawufela endleleni ungayi kufika. Abantwana bakwa-Israyeli abazange abaphuma eGibhithe labaningi, abazange bayakufika ngenxa yokuthi endleleni bahamba ngejwayelo. Haleluya. Baba, besibajwayele, bathi ayinkosi sijwayele, bahamba ngejwayela livi laNkulunkulu. Phela labantwana bakwa-Israyeli ayikuthi bame bahamba naMosi, phela bamuva uNkulunkulu, bambona abalwela thina. Haleluya. Aze uNkulunkulu lesi sikhathi afuna ukuthi abantu asabasondzele lentsaba lakhona khona. Haleluya. But kulesi phela Mosi uhamba naye uNkulunkulu. Haleluya. Baze bathi, "Hayi Mosi, wena khuluma naNkulunkulu, thina sitawulalela." Haleluya. Abantu lababona imangaliso uNkulunkulu atenda phambi kwabo, bantu lababona lwandle lima likageleni kuvuleka indlela ekhathi lwandle. Sikhuluma ngebantu labe babona uNkulunkulu amisa imifula ungageleni. Sikhuluma ngebantu labahamba naNkulunkulu, babona uNkulunkulu baqalekiswa bangaqalekisiwe. Haleluya. Noma babhadala imali enganani, umuntu athi ngizawukhipha imali eningi just ukuthi uqalekise la, iba bangaqalekisiwe. Kuba babona kaNkulunkulu phela labahambako labaya ezweni sethembiso. Usingahle kuteke ngakuwe kuyenteka kunjalo, uthi uyawabona ama-miracles aNkulunkulu enteka empilweni yakho. Lokubalulekile ukuthi ufuna ukuthi uhambe uziyofika le. Haleluya. IsiBhayibheli baphelele mhlawumbe labaningi kulalelile lena, labanye baze batakhela lithole legolide, bathi, "Ake nibuke lethole legolide leli, loNkulunkulu wasikhipha eGibhithe." Haleluya. Waphakamisa lithole legolide libunjwe tandla tabo. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu, sebamkhohliwe loNkulunkulu. Kunelokubalulekile sibanga ekumkholweni uNkulunkulu, ngaphandle kokubeketela ngeke wafika ndzawo. Haleluya. Ngaphandle kokubeketela angeke wafika ndzawo. Kungako livi laNkulunkulu lisifundzisa, umfundza James wesifundzisa, sikhuthaza kakhulu ngokubeketela. Haleluya. Kuthi kule ndlela leyo yokumkhonza uNkulunkulu kufanele senjani? Sibeketele. Haleluya. Bengicela bazalwane sibheke livi laNkulunkulu. Isaiah 61 verse 1 and 2. Isaiah 61 verse 1 and 2. Yathola sifundzele. Ah, bandla leningi kangaka kuphela bafundza iBhayibheli. 1 verse 1. Sihloko sithi tindzaba letimnandzi tekusindziswa. Verse 1. Moya weNkosi Simakadze ukimi, ngobe Simakadze ungigcobile kutsi ngishumayele tindzaba letimnandzi kulabampofu. Ungitfume kutsi ngitewubopha labo labatinhlitiyo tabo tidzabukile. Ungitfume. Babe, siyabonga emini yantsambama, sibonga Baba lakho. Nayinceku yakho Nkulunkulu lomuhle, mine babe phambi kwelibandla sibantfwana bakho Nkosi. Sita kuwe Babe, sitehlisile, sihleli Babe, silungele kuva livi lakho. Tsatsa Babe iNkosi Christ waseNazaretha, thulisa Babe imisinde etingcondvweni tetfu letiyalukako. Silungele Babe kuva livi lakho, sivule Babe tindlebe tikamoya sive. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, khuluma wena Babe cobo lwakho. In Jesus' mighty name, amen. Amen. Hallelujah. La sithola livi la Nkulunkulu la kubhala khona umprofethi Isaya. Umprofethi Isaya bekaprofetha. Mameseji wakhe beka-prophetic. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Mameseji akhe uma aphuma, uNkulunkulu bekambitele kutoprofetha. Aprofethe ngetintfo letitakwenteka. Haleluya. Lelivi la ku-Isaya sithola Jesu naye ngelinye ilanga lapha ku-chapter 4, chapter 4 verse number 18. Luka chapter 4 verse 18, thola Jesu uthatha iseBhayibheli, uthatha libhuku naye, uthatha iBhayibheli. Haleluya. Uyafundza, ufundza kulo leli verse, awuphinde ufunde ku 18, chapter 4 verse number 18. Luke chapter 4 verse number 18. Umoya weNkosi ukimi, ngobe ungigcobile kutsi ngishumayele tindzaba letimnandzi etibuyeni. Ungitfumile kutsi ngimemetele inkhululeko kulabatfunjiwe nekuvula emehlo etimphumputseni. Haleluya. Uyawathatha Jesu nawo lamavi zibhebheni lokusabatha, tsatsa lamavi, mathatha lelivi, wafundza. Haleluya. Uthi umoya waNkulunkulu ukimi, ungigcobile kutsi ngishumayele tindzaba letimnandzi kulabaphuka. Haleluya. Uthi ungithumile ukuthi into philisa labatinhlitiyo tabo tiphukile. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu, likhona ibandla lelizulu nekukhululwa kwalababoshiwe. Ma-good news, tindzaba letimnandzi, good news. Haleluya. Telivangeli laKristu Jesu, akusithi good news ngoba tindzaba letimnandzi. Haleluya. Ngakho Jesu uthi moya waNkulunkulu ukimi and ungigcobile ukuthi ngishumayele tindzaba letimnandzi. Haleluya. Uma ngabe empilweni yakho umunye kungahambi kahle. Haleluya. Ikhona ibandla laNkulunkulu. Nanoma unganamali lebambekako, but phakathi kuwe uma unaletindzaba letimnandzi letithunyelwe kuKristu Jesu, utiva unako konke. Haleluya. Haleluya. Uthi Jesu umoya waNkulunkulu ukimi ungqobile ukuthi ngishumayele tindzaba letimnandzi. Kusho ukuthi bazalwane uma ubitwa uNkulunkulu uthi ugqotshiwe, uNkulunkulu ubitile wagqoba. Haleluya. Kuqala bazalwane Kushumayela tindzaba letimnandzi tibe bantfu. Tindzaba letimnandzi tibe bantfu ngokuthi nanoma ngabe Sathane bekaplene ukuthi wena uya esihogweni, but ngenxa ukuthi Kristu Jesu sewufile timpilweni tethu asisayi khona ekufeni kwangona phakathi. Tindzaba letimnandzi kutsi wena awusayi kuphi efeni kwangona phakathi. Kunetindzaba letimnandzi kutsi Kristu Jesu ufikile, sekunekuphila kwangona phakathi. Asakhulumi ngetintfo ta-temporary letitawushabalala masinyane, kepha sesikhuluma ngetintfo tempilo yangona phakade. Haleluya. Uma sibuka ngaleso sikhathi labanye bashaya tifuba. Haleluya. Bathi thina siyintalelwane Abraham thina. Haleluya. Thina ngithi sekuphuma thina. Ngithi lesitawuthi lesiyindlalifa ngoba siyintalelwane Abraham. Haleluya. Thina asisipho labatalwe bekuphilwa thina. Kepha kwaqhamuka tindzaba letimnandzi kulabo lababitwa ngemagama ngoba letindzaba letimnandzi letifika kubo yasuka tifika kubo letindzaba taKristu Jesu ukuthi hey sekunensindziso lelekhona. Haleluya. Likhona libandla laNkulunkulu. Tindzaba letimnandzi labaphuyile. Tindzaba letimnandzi kulabo balahliwe. Tindzaba letimnandzi kulabo bebakabuka babukelelwa phansi. Haleluya. Kepha bafikela Kristu Jesu. Athi umoya waNkulunkulu ugqobile ukuthi kusho indzaba letimnandzi. Kunento sasibuke bazalwane. Uthi wathi mina ngibitiwe, wathi ubitiwe. Ubitiwe uNkulunkulu. Ngokuqala fanele siphele message. Hallelujah. Lishumayela. Yebo, tindzaba letimnandzi tekubusa lizwi laNkulunkulu kulokubalulekile kuqala. Nama-good news lelivangeli lembuso lizwi laNkulunkulu ukuthi wena lelivangeli ulemukele empilweni yakho. Usuke sewulemuka ngoba liyimpilo. Phela besikhuluma ngelivangeli laKristu Jesu, sikhuluma ngelivangeli bazalwane, liyimpilo. So sinempilo seyifikile la kuwo. Haleluya. Sihlabele ngoma sesifikile ivangeli esizweni. Haleluya. Haleluya. Sinemikhuba yobumnyama iyaqosha, iyaqosha nokukhanya abantu bafika levangeli asisibekele nalokusa ngoba sekunekusa emigqondweni tethu. Haleluya. Ikhona kaNkulunkulu. Uthi Jesu umoya waNkulunkulu ukimi ungigqobile kuthi ngishumayele tindzaba letimnandzi etimbuyeni. Haleluya. Umthumile ukuthi aphilise labagulako nalabo labaphuke emoyeni. Haleluya. Nalabo labaphuke kuphi? Emoyeni. Haleluya. Nalabo labaphukile emoyeni. Uyabona sitindzaba letimnandzi ukuthi ubuyela kuNkulunkulu mangabe kunekugula phakathi kuwe, uNkulunkulu utakukhipha kugula. But lokubalulekile kuletindzaba letimnandzi ukuthi abantu bayasindziswa kuKristu Jesu. Haleluya. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Ngitho tindzaba letimnandzi. Livangeli lekungilo seliyashunyelwa nakulabo lebathi hayi angeke lifike livangeli kubo, bangaphandle kwembuso welizwi likaNkulunkulu, kepha seliyashunyelwa nakubo. Haleluya. Ngoba Jesu uthunyelwe livangeli lekuthula lana baphule inhliziyo, Jesu uyakhona kubaphilisa. Haleluya. Masigijima siya kuLuka 24, sibuke la bafundi baJesu Luka 24, sibuke la bafundi baJesu, the time tinhliziyo tabo tiphukile, beva buhlungu ngokuthi Kristu ususiwe kubo. Haleluya. Kuthi balimele kuthi lo muntu lebakathele lele bathi kuphunyelwe utatophilisa inhliziyo letidzabukile, na sesiyadzabuka, sebadzabukile, inhliziyo sedzabukile bafundi baJesu, asahambi kahle kubo. Haleluya. Likhona impela uNkulunkulu. Sifunde Luka 24 verse 33. Luke 24 verse 33. Basukuma ngaso leso sikhathi bancandzeka baya eJerusalema. Lapho So, akafundza ku verse number 25. 25. Verse 25. Jesu wase uthi kubo, maye nilibele, nekukholwa kwenu kubuthakathaka ekwamukeleni lokho lokwashiwo baprofeti. Verse 26. Kwakungadingeki yini ukuthi lo Kristu ahlupheke ngale ndlela bese ungena ebukhosini bakhe? Jesu wase uyabachazela ngako konke lokwakuphathelene naye emibhalweni kusukela etincwadzini taMose netebaprofethi. Base basondzele kulo muti lebebaya kuwo. Jesu washaya sengatsi uyendlula, kodwa bamcela batsi, hlala natsi, sekuhlwile futsi sekumnyama. Ngako wangena wahlala nabo. Nasekudliwa watsatsa sinkwa wasibusisa, wase uyasihlephula, sewuyabanika. Verse 31. Wase uyabakhanyela bacondzisa kutsi ngubani, kodvwa wase uyanyamalala, bangabe basambona. Babutana bodvwana batsi, Angithi sivele sathintseka etinhlitiyweni tetfu ngesikhatsi akhuluma asichazela imibhalo endleleni? Basukuma ngaso leso sikhatsi bancandzeka baya eJerusalema, lapho bakhandza khona bafundzi labayi-11 nalabanye bandzawonye. Bafike batjelwa kutsi iNkhosi ivuke ngempela, Simoni uyibonile. Verse 35. Nalaba lababili base bayachaza ngaloko lokwakwenteke emgwaceni, nekutsi baze babona kutsi ngiyo iNkhosi ngekuhlephula kwayo sinkwa. Verse 36. Base bakhuluma loko, iNkhosi Jesu yema emkhatsini wabo yatsi, Kuthula akube kini. Hallelujah. Khona abantu kaNkulunkulu. Uyabona ukuthi Jesu uthi kubo utele ukubanika kuthula, uthi inhliziyo letiphukile atilungise ibe kahle. Haleluya. Sena Jesu usukile emkhathini wabo. Haleluya. Akekho Jesu kubo, kunemazwi abatshela wona sebawakhohliwe lamavi. Haleluya. Noma endleleni yokumkhonza uNkulunkulu, sukela wafika isikhathi la ubone kwangazuthi la ngathi uNkulunkulu akangeva, ngathi akekho kimi, bese sekuba nenkinga, kube nokukhathazeka, umoya wokukhathazeka. Haleluya. Ngoba nali iBhayibheli lithi labafundi laba bebahamba bakhathatekile. Haleluya. Etinhlitiyweni tabo bakhathatekile. Uma bahamba Jesu uyavela kubo. Labantu bakhathatekile. Bathi lokubonakala ukuthi kule something le Jesu bekayiplantile etimpilweni tabo. Kulokukhathatheka kwabo uyabeva ngoba bathi sivele sabona ngokuhlephula sinkwa sakhe. Sihlephula ukuhlephula kwakhe sinkwa livi. Ma abanika livi uyabona bayeva ukuthi hayi bangathi sinelivi lelishunyelwa kulo bangathi ukuthi lapho Kristu Jesu ngoba kuyake kufike inkinga empilweni yemzalwane But uma kufundwa livi laNkulunkulu uve kubuya ithemba empilweni yakho usikwazi ukuthi lokhu kungiyisa khona uNkulunkulu. Haleluya. Phela kukhuluma ngebantu ukuthi kufika Jesu empilweni tabo bajabula ngoba le babona ngoba kahle kubo. Haleluya. But along the way endleleni mangabe Jesu esukile kubo angekho kubo Jesu abethelwe Jesu angwatshiwe Jesu avukile akatibonakalisi kubo akubi mnanzi kubo. Haleluya. Ngoba bafuna lo Jesu ente kubo lebakubonile kwenteka kuye kuKristu Jesu akabajabulisi. Haleluya. Bona bahamba nje into tabo kuphukile. Haleluya. Bahamba nje asikunanzi kulonyabo but bona bayahamba bayakhona eJerusalema mara bona tinhlitiyo tabo atikajabuli. Haleluya. Bakhathatekile emoyeni wabo. Ngahlebelele kukhona ingqondo endleleni yokukhona Siyafika timo litabela ukuthi ukhathatheke. Haleluya. Likhona livi libandla laNkulunkulu. But livi laNkulunkulu ngilo lelisinike amandla kude endleleni yokukhonta kude singasuki kuye sibe lelithemba uma sinelivi laNkulunkulu phakathi kwethu. Haleluya. Haleluya. Jesu uhlephula nabo simo labanye kubo labafundi bakhe bathi uma batshela ukuthi Jesu uvukile bathi mina angikholwa ngitawukholwa uma ngitawubona tandla takhe ngize ngifake ligalo lami lawa wabethelwa khona yila ngitawukholwa khona haleluya nalabo bahamba naye Jesu uye nabo hamba uye nabo endleleni bahambisana naye baqoqa endleleni basahamba abakhuluma ngaletindzaba letentekile Jesu uyabalalela ubuka labantu ubuka ukukholwa kwabo kusuke kukhuluma kwabo nje kuphela ukukholwa labo ukubuka lokukhuluma kwabo Haleluya. Siphela ukukhuluma kwalabantu laba, ukukhuluma kwebantu abanganalo ithemba. But ngibatshelile ukubatshela Jesu sokutavuka emva kwamalanga amathathu. Haleluya. Mara lokukhuluma kwabo kukhulumisa kubantu abanganalo ithemba. Haleluya. Khulumisa kubantu abanganalo ithemba. Uma uJesu akubabuta ukuthi kanti lo Jesu bekakadzingakala ukuthi ahambe yona le ndlela yini? Haleluya. Ngoba kufanele ukuthi adlule khona. Haleluya. Mara bona bakhathatekile kuNkulunkulu. Likhona libandla laNkulunkulu. Likhona libandla lezulu. Verse 36 uthini? Bathi basakhuluma lokho, iNkosi Jesu yema emkhathini wabo yathi, Kuthula akube kini. Haleluya. Waye ngoba abanako ukuthula etinhlitiyweni tabo. Bede ukuthula etinhlitiyweni tabo. Ene Jesu utele kona ukuthi atosinika ukuthula sibe nokuthula. Kuhlaliseke kahle etinhlitiyweni tethu. Simkhonde uNkulunkulu sibe kuthula. Haleluya. Lalelani bazalwane. Wonke umzalwane wazi nje waze wavumela ukuthi kube netinto letiningi letigcwala kuwe letitawuhlupha. Tivumele ukuthi tingene enhlitiyweni yakho. Ugcine sekuzindla ngaletinto kakhulu kunokuthi uzindle kaNkulunkulu. Imithandazo yokukhuluma kahle. Haleluya. Why? Ngoba inhlitiyo yakho ilimele. Haleluya. Wavumele nje inhlitiyo yakho silimale uzucabangele kakhulu nabanye abantu abakhulu ukuthi mara lona why angende lokhu mara lona why angicinzetele mara lona why angithathe letinto tami lethembeke le time uzinda ngato letinto kakhulu awukhoni ukuthi u-operate kahle spiritual. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Likhona ibandla laNkulunkulu. Why? Ngoba sekude kuthula lapho. Awunako ukuthula uyahamba but awunako ukuthula. Haleluya. Fanele umuntu emagugu nalabanye abantu. Magugu, magugu nayo. Haleluya. Uyahamba kona uyaphila kona but awunakuthula. Uyakwazi ukulethula. Umuntu alethula bazalwane uthi inhlitiyo yakhe bamlimatile but abe nokuthula kuyo. Ah, ngiyabuzwisisa bazalwane. Basi bahlebile but ube nokuthula kuyo. Lokuthula kutholakala kanjani? Kutholakala kanjani ukuthula kuwe? Ukuthi kuwe kunelivi laKristu Jesu, lelivi laKristu Jesu livi lokuxolela. Lelivi lokuxolela kubuselela lapho. Haleluya. Kubusele livi lokuxolela kuphi? La kuwe. Laba labakunyathekile bakunyathele ngenxa yokuthi ngoba Sathane aze akunyathele ukunyathelela ukuthi wena utosuka lokulakuwe once wasuka lokulakuwe sekuncipha imithandazo ngoba wena unyatheliwe. Nikhona abantu kaNkulunkulu, nikhona indlela izulu. Haleluya. Labo bathathele Jesu wabo Basibulawele Jesu thina. Asinakuthula ngalokwentekile. Bakhuluma kakhulu ngalokwentekile. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Likhona ibandla lezulu. Jesu uma afika kubo uthi kuthula akubekile. Haleluya. Ma afika kubo bahlangene njengoba sihlangene namuhla uthi kuthula akube kithi. Haleluya. Ufika kubo abantu abathola banganawo ukuthula. Ufika kubo umuntu lamthola abalisa ukuthi ekhaya ushiye isimo sinjani. Afike Jesu athi kuthula akube kuwe. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Kulo verse 26 thube kufunda. Verse 37. Kodwa bona besaba kakhulu bathuthumela. Haleluya. Funza nje ufunze kakhulu ushatele. Kodwa bona besaba kakhulu bathuthumela. Bacabanga ukuthi siphoqo. Yena wathi kubo, nethusa yini kangaka? Ningabatelani etinhlitiyweni ningabatelani etinhlitiyweni tenu? Asenibheke tandla netinyawo tami nibone lokuthi ngimi cobo. Haleluya. Uthi ningabatelani etinhlitiyweni tenu. Haleluya. Uthi ningabatelani kuphi? Etinhlitiyweni tenu. Uthi ake nibheke kini tandla netinyawo, ukhomba tandla netinyawo. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Ubakhomba ini? Tandla netinyawo. Thula futhi. Asenibheke tandla netinyawo nibone ukuthi ngimi cobo. Ngithintseni nitewubona. Ngoba phela sibongo asinawo emathambo nenyama. Njengoba ningibona mina nginawo. Wathi kube asho njalo wase ubakhombisa tandla takhe netinyawo takhe. Bajinge bangete bakholwa ngobe babejabulile bamangele kakhulu. Ngako wase. Amnika licatsa lenyama yehlanti leyayosiwe. Walitsatsa walidla embikwabo. Wase utsi kubo, Ngito-ke lele tintfo lenganitjela tona ngisenani, kutsi konkhe lokubhaliwe ngami emtsetfweni waMose, nasemibhalweni yebaphrofethi, nasetihlabelelweni bekufanele kugcwaliseke. Wase uvula tingcondvo tabo kuze bacondzisise imiBhalo. Watsi kubo, Naku lokubhaliwe kutsi Khristu ufanele kuhlupheka abulawe abuye avuswe ekufeni ngelilanga lesitsatfu, nekutsi egameni lakhe kumele kushunyayelwe etiveni tonkhe kuphendvuke kube kutsetselelwa kwetono, kucalwe eJerusalema. Haleluya. Uyabona le kushumayela. Kusi injongo yabo konke ukuthi kube Jesu asinike ukuthula, sibe nokuthula nokuthi abakhombise tandla netinyawo wasenyameni. Haleluya. Wasenyameni ukuthi Jesu Kristu ukhona kubenta konke. Haleluya. Kusi even nakule nyama yakho leyona buthakathaka. Kungako afune kubakhomba bathi uma ningapho kuyangikhokhela ukuthi enyameni ngimi ndaba ngiyaphila. Uthi kuyani into engithatha. Haleluya. Ikhona into kaNkulunkulu. Kude babe nokukholwa labazalwane. Ngoba makufuna uJesu kithi ufuna ukuthi thina sibe nokukholwa kuye. Singamngabati yena. Haleluya. Listen Bible. Ungabuka labazalwane lapha. Bekukholwa kwabo besulahlekile. Kunetinto letentekile kuJesu beselahleke ukukholwa kwabo. Ngoba kunetinto letentekako letingenteka empilweni yakho wena umzalwane tize tikwente ulahlekelwe ukukholwa kutsi mara why kwenteke lokhu kube wena Jesu bowukhona. Uyabona ukuthi kusinika ukuthi thina singamaKristu asifanelanga sibude sithi why Jesu kwenteke lokhu. Haleluya. Bese thina asibe njani asibe nokukholwa kuye Kristu Jesu. Uphila sibalahlekelwe kukholwa. Ukhuluma kwakho sekunciphile. Kube nje ngabe Jesu akazange avuke ethuneni abe kubonakalisa kubo bekakhulumile nje ukuthi kutawenteka lokhu naloku bangaboni ekugcineni ete kube bangeke babe nakukholwa. Haleluya. Kungani Jesu aze ete kubo atothi ake nibuke tandla tabo kuba tinyawo tabo. Ngilophilako angisiso sikole ngilophilako uthi ake nibuke tandla tabo ufuna ukuthi babe nekukholwa labafundi babo. Kude babe nekukholwa ngoba ngaphandle ukuthi aye ovula tukwelivi lisilibhayibheli uvule ama-scriptures wabafundzele wona hayi bayigcwele ngoba bakholelwe kulombhalo bebakholelwe kuKristu Jesu basuma abavulele umbhalo ukuthi bekufanele ukuthi Kristu afe aphinde futhi avuke. Haleluya. Isibe akabhame yini kulombhalo ukuthi Kristu kufanele ukuthi afe abe seyenjani uyavuka. Ungathi siyabona phela Kristu injongo yakhe yokuthi afe aphinde avuke ukuthi thine sibe nekuphila, yabona ukuphila bazalwane, sibe nekuphila spiritually, siphinde siphiliswe kuphila senyameni. Kungako ete kubo atebakhomba ukuthi enyameni ngitawuphiliswa nakumoya ngitawuphiliswa. Whatsoever broken heart, baphulile emoyeni, kwenteke tintfo letingasikahle empilweni yakho, uphule abantu labatsembile, but wafika kuye konke kuyalungiswa. Haleluya. Haleluya. Dlala ugcine khona ugcine verse 1. 47. Verse 47. Awuphethe verse 47. Verse 47. Nekuthi egameni lakhe kumelwe kushunyayelwe etiveni tonke kuphendvuka kube kutsetselelwa kwetono. Awuphindze futhi. Nekuthi egameni lakhe kumelwe kushunyayelwe. Etiveni tonkhe kuphendvuka kube kutsetselelwa kwetono tabo. Phindza futhi. Nekutsi egameni lakhe kumelwe kushunyayelwe etiveni tonkhe kuphendvuka kube kutsetselelwa kwetono kucalwe eJerusalema. Hallelujah. Hallelujah. Shuthi kube kushunyayelwe i-repentance. Kuthi ebanye selenjani siphenduke. Hallelujah. Nekuthethelelwa kwetono. Kuphenduka nani nekuthethelelwa kwani kwetono. Kushunyayelwa kushunyayelwa egameni lababa. Hayi egameni leshembe, hayi egameni labanye but egameni laKristu Jesu. Ngoba kuthethelelwa kwetono akutholakali kwamanye amagama but kutholakala kumagama kaKristu Jesu. Kuphenduka akutholakali kulamanye amagama kepha kutholakala kuKristu Jesu. Haleluya. Kungako Jesu kungakho abazalwane leyindzawo phela babekashumayela abathandazela abanye. Ube bekafika sifuna ukuthi kuthethelelwe kube kuphiliswa kwabo. Haleluya. Likhona libandla laNkulunkulu. Ngoba evini lakhe noma lele akutele yena utele kulandzelayo ukuthi abantu babe nekholo. Akavumi Kristu Jesu ukuthi abantu bakhe baye ekufeni bangona phakadze bangashunyayelwa. Bangatshelwa. Haleluya. Usho sibazalwane. Lelivangeli siku. Siphethe ivangeli lelimandla enyameni, philise enyameni. Lelimandla ekuvula laba sikuva lokho. Livangeli sishumayela ashumayele ivangeli ukuthi Sincike lethe sikhombe tandla taJesu. Ngetinyawo taJesu. Kokuthi ngitawuphiliswa enyameni. Nanoma lo mtimba wenu ufa. Kepha Jesu lo mtimba wenu ulobulawako utaphindze awuphilise. Ngokwenyameni. Aphinde futhi Jesu nomtimba wenu noma awubulala ngamele umoya futhi siyaphila. Hayi bazalwane. Kude komunye uNkulunkulu angabela. Even oshembe bangabede. Lamandla masinawo. Bathi thina lesikuKristu Jesu Moya waNkulunkulu usigcobile kutsi sishumayele tindzaba letimnandzi. Haleluya. Haleluya. Likhona libandla laNkulunkulu. Labanye akuhambi kahle etimpilweni tabo. Mhlawumbe akusimnandzi etimpilweni tabo. But once bathola lelivangeli lekumnika laKristu Jesu lenta tintfo tenteke. Lona phela. Shumela ivangeli lophendulo. Livangeli lokushiya tono. Shumela ivangeli lokuthethelela kwetono. Haleluya. Isinakale uma kunetono letikhona Jesu Kristu uyatithethelele uma utivuma phambi kwakhe. Haleluya. Haleluya. Utivuma phambi kwakhe. Uthi babe mina ngonile. Ngifuna wena Nkulunkulu. Ngifuna kubusa wena Nkulunkulu. Akwenteki ngoba kusethembiso basethembisa sona. Immediately ukuthi baba angihambanga kahle ngento kahle. Uyakuthethelela. Hallelujah. Hallelujah. Kusho ukuthi bazalwane namhlanje noma ngabe uhambile endleleni wakhathala noma uhambile endleleni kwavuka timo lomunye ntokazi athi uNkulunkulu akazi akekho ngoba why mina ngiphile kuleti letinje why mina ngiphile impilo lenje kwelomunye aze abe kube nemithandazo eminingi lefaka why uNkulunkulu. Hallelujah. But today sitholile impendulo. Hallelujah. Ukusho ukuthi uma ngabe lelivi laKristu ulibambe ekuqaleni asakhuluma waba nekuthemba ukuthi uma athi ngitakufa ngiphinde ngivuke uthembe ngalo ekuqaleni. Haleluya. But nanamuhla noma kunjalo. Tinyawo takhe. Kutsi unawo amandla ngoba seqedzile ngempilo yakho but unawo amandla. Ephindze aqale kabusha empilweni yakho. Nalabo basebadestroyile empilweni yakho but unawo amandla ekusukuqalisele kabusha empilweni yakho. Haleluya. Akunandzaba ukuthi sathane bekakunike amandla kangakanani. But today ufike labatawukholwa ukuthi yebo ithemba besiphelile but today ngiyakholwa ukuthi sivile ukuthi ukhulumile empilweni yami. Usakholwa mama. Haleluya. Haleluya. Uphume eshumayeleni kwameli lembuso wezulu. Showing the good news to the poor. Nakulabamningi. Shumela ivangeli lembuso wezulu kaNkulunkulu. Ukuthi abantu baphenduke babuyele kuye. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Likhona ibandla lezulu. Nalala namhla uNkulunkulu ufuna kuphilisa wena. Haleluya. Njengoba khuluma ukhona phakathi kwethu. La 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 lenhliziyo lebuhlungu, njengoba ngikhuluma, unenhliziyo lebuhlungu, unetimo letindekile kulonyaka, unenhliziyo lebuhlungu. Ngifuna thandaza mina egameni laJesu Kristu. Buyelithemba uNkulunkulu. Usefike ithemba, but buyela umthemba uNkulunkulu. Usithinje kuyeleka kuye. Kanje takhe tinetikhala, tinyawo takhe tinetimbobo. Esa ethekile emhlubulweni kule nceba lelavulwe lavulelwa wena. Themba futhi. Mthemba. Uthembekile. Ufatheleza nabo. Gijima phambili sesukuma. Ufatheleza nabo. Ubalime, ulime, ulinyatiwe. Ulime lapho ufaphile, sakifapha kulini. Akufatheleza kulini wami. Master Jesus. Labanye ngikhuluma ngabo. Even phakathi people kunesilonzo lesikhona. But today I'm here to prophesy like Isaiah. Prophet Isaiah prophesied. Ulimele kunesilonzo lesikhulu. Njengoba ngikhuluma ngiyakholwa ukuthi ngibona kunesikhala lesikhulu esikhona phakathi enhlitiyweni ene uNkulunkulu ufuna kuhamba kunye nawe. Ufuna sitamhlopele uthembe yena. Mayabosaya akhoshi. Lingabasaya bashe kubosa. Mayabokhosi. Close your eyes, close your eyes. Ulimele bakulimatile. Ulimele ukwaziwe. But today, fanele kulimila kuwe. Basekwese mthetho mayesuniwe zindla naye busuku nemini. Kuthi ungalahlekelwa indlu kaNkulunkulu. Vala amehlo akho singathanda kukhuluma. Zika phansi kuyeke shithala kwaya. Vala amehlo akho, vula inhliziyo yakho. Ufuna thandaza namuhla. Vula inhliziyo yakho, vula inhliziyo yakho. Vula imamba, uvulele yena. Babe ngiyawuvula iminyango yonke ngiyayivula. Nalelo nami limatile yebo baba. Laba abake ukuxolisa ibhala. But ukuthi today udlulisa konke lento yakho. Bonile manqobo phambi kwakho. Bonile manqobo ezinyaweni takho. Sizothandaza kunika yona namuhla. Kunethuba ukuthi uvuleke namuhla. Wetavuleke, wetavuleke empilweni yakho namuhla. Larabosekelia mashamba. Rababasukutulie elipo shida la mambo. Zaile proshita la bosu kukulubuyama. Ha alabo sukutilubo shita la mambo. Raika bangu lubu zeke tilia bosha. Elelelele mapabasu kukulubuye. Hii inaya basa kulima ndoloboya. Can you pray, pray, mountain, pray in the mighty name of Jesus? Atabasu kulubuye. Hallelujah. Tabasiwe tekeshi. Pray yalabantu lubuye kesi yalabantu. Ubusuku busheke. Ibabantu lubuye kesi yalabantu. Shakabasu kutulubuye yaba. Phela umoya, phela heart. Vulela yena inhlitiyo yakho, vulela yena inhlitiyo yakho, nikela kuye konke. Today igama laJesu Kristu, open your mouth and pray. Umlomo wakho uthandaze igama laJesu Kristu. Pray, pray, pray. Men with a broken heart, la papa, Pray, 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 pray. Jesu wakhona philisa. Wewe Nkosi Jesu wakhona kulungisa. Mama The peace of God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Siyabonga. Siyabonga Nkosi Jesu. Sibonga Baba ukubonakisa. Sibonga Nkosi Jesu, Nkosi uNkulunkulu. Yebo Baba, ufaswe khona wena. Baba lapho phakamise namuhla Nkosi Jesu. Sibonga ukuthi namuhla uvelile Nkosi Jesu libala. Ukuthi singaqhubeki phambili sibonga Baba namuhla Nkosi Jesu. Ngokuba lesidlula khona esinasho sisilela kuwe. Ngoba abantu abaningi Nkosi uNkulunkulu muhle. Uyavikela uthando welakelela igama laJesu Kristu. Sibonga ufaka ama-challenges ezidlula kuwo sibafisana nawo. Sibonge nawe sikuthemba sabonga nawe igama laJesu Kristu. Sisibonge sibonga namhla Nkosi yethu Jesu nolosisa khona. Kulokuphulayo kulokuphama kulemtetho. Sibonga ukuthi indzaba letimnandzi ishunyayelwe kulemtetho. Sibonga ngamazwi akho Nkosi Jesu, umoya wakho ukithi kulelo lanamuhla Nkosi yethu Jesu. Baba usigcobile ushumayele letindzaba letimnandzi sishumayela bakuveni bonke egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba namuhla qhubeka Nkosi Jesu uvete utibonakalise ibamba lakho Nkosi Jesu. Sicela babe neKristu Nkosi yethu Jesu siphe live liqhamuka kuwe ngoba inkosi yethu uNkulunkulu. Siyanxusela babe namuhla Nkosi yethu Jesu sithoba phambi kwakho njengaNkulunkulu wethu. Nkosi Jesu thatha indawo kithi ubonakalise sifuna kuhamba kunye nawe uNkulunkulu sifuna ukushiya emuva sifuna abantu abantwana bahamba baqoleka Nkosi Jesu endleleni uNkulunkulu efuna uNkulunkulu sifuna kuhamba sinemagqubu sifuna kuhamba sinenzondo kepha sifuna kuhamba sibe abakhululekile sinekuthula ephilweni lethu sifuna noma sathane alakuthatha kithi ahluleke ngoba wena usinike ukuthula ukuthula kwakho kuseempilweni zethu nanamuhla ke Nkosi yethu Jesu nalibandla lakho usike Baba ukuthi ubonakalise egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Thandazela babe sibinzi silibambe egameni laJesu. Mhlawumbe uthandaze kuwe ikhasitoma ingasuki njengaNkulunkulu wethu. Siyabonga Baba namuhla egameni lakho Jesu Kristu. Usababa empilweni tethu thatha indawo evela semqondweni tethu egameni lakho Jesu. Busa wena phakathi kwethu Baba neyekhathi leliphandle spiritual father uNkulunkulu siphakamisako even Nkosi Jesu nasenyameni uNkulunkulu tibonakalisako losiphilisako losiphumelelisayo. Sibonga Baba ukuthi inkosi bekhona kwena konke ngakho Baba wafa wanqoba spiritual wanqoba physical. Siyabonga Baba namuhla egameni lakho Jesu bandla sithi misele hlala kuwe singasuki njengaNkulunkulu wethu. We thank you Father, we thank you Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Just clap our hands, hallelujah. Umuhle Jesu. Uyasithanda. Hallelujah. Muhle Jesu uyasithanda. Hallelujah. Muhle Jesu uyasithanda. Amen. Mhlaka 1 kuphela kwale nyanga le sitaba ne-night prayer. Hallelujah. Just ngale sithathe khona prayer fasting. Hallelujah. Sithandazela kakhulu bazalwane. Lo mthandazo sothandazela nyalo sithandazela ukuthi uNkulunkulu akabe nathi sisashumayela levangeli masiphe amandla siyashumayela sicela timvuselelo tethu. Hallelujah. Leliviki lele prayer lelandzelako. Monday wakhona, Tuesday siyaqala. Haleluya. Siyaqala timvuselelo tetfu, tiningi tindzawo kufanele sihambe khona. Sithandazela bazalwane ukuthi uNkulunkulu akasiphe emandla ukuthi sikhone ukuqhubeka sesiyona timvuselelo. Nesingakho uSathane timvuselelo utivalile. Haleluya. Uvalile sinakunemvuselelo tonke tindzawo. Haleluya. Njengesilula sisuke la siqale sinetunda ngemvuselelo. Suke la siya ngemzimba ngemvuselelo, suke la siya ngemvuselelo. Haleluya. Kunyenti lokwentekayo. Kuningi letimbi letentekayo konke letindzawo. Haleluya. But siyamthemba ke uNkulunkulu ukuthi utasisita. Haleluya. Now sithandazele bazalwane ukuthi Nkosi sisite tibonakalise sinqobe tonke letimbi letivimba sitimvuselelo tingabi khona, sinqobe letimbi ukuthi ebantfu bangaphenduki, ukuthi sipray ukuthi abantu baphenduke babuyele kuNkulunkulu. Haleluya. Ngiyo umthandazo wethu, sithandazela moya waNkulunkulu, moya wokutisola tuke bantfu, moya wokuvuleka kwemehlo tuke bantfu. Haleluya. Njengoba lisho lelivi laNkulunkulu lisilaba labangaboni batawubona, bavuleka kwemehlo. Haleluya. Ngoba kwavuleka emehlo ubona tintfo labanye abantu labangatiboni. Uma ungathi uyabuka wena njengoba avulekile emehlo, uyakhona ukubona ukuthi kufanele ngiyomkhonta Nkulunkulu ngendlela uNkulunkulu ngiyomkhonta. Njengoba avulekile emehlo kuwe, uyakhona ukubona ukuthi lesi sono akakufuni uNkulunkulu. Haleluya, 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 haleluya. Siyabonga bazalwane. Abakhona abagulako bagijime bethe phambili sibathandazele. Khona labagulako bagijime bethe phambili sibathandazele egameni laJesu.